Transporte sira kontinua para liu minutu 5 iha estrada ninin, hodi kontra sirkulár ne'ebé Diresaun Nasionál Seguransa Rodoviáriu ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre fó sai ona. Kada loron sempre akontese engarrafamentu iha kapitál Dili, tanba númeru veíkulu kontinua aumenta kada fulan, maibé fatin estasionamentu la iha. Atu redús engarrafamentu ne'e, antes ne'e, Diresaun Nasionál Seguransa Rodoviáriu Nasionál hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hasai ona sirkulár ida, tuir lei númeru 6/2003 iha artigu 4 no artigu 45, bandu motorista sira labele para karreta ho motór iha dalan protokolu liu minutu 5, hahú husi rotunda Nicolau Lobato to'o iha Ponte Prezidente B.J. Habibie. Maibé tuir observasaun GMN, transporte sira kontinua para iha dalan protokolu sira, hanesan iha área Aitara Clara, Fatuhada, Comoro, no mós Bidau. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku ba Formasaun no Edukasaun Sívika, Superintendente Asistente Domingos Sarmento Gama hateten, sirkulár ne'ebé mak husi Diresaun Nasionál Seguransa Rodoviáriu no Diresaun Nasionál Transporte Terrestre fó sai ona, parte tránzitu kontinua implementa tuir regulamentu ne'ebé mak iha ona. Diresaun hahú husi rotunda mai to'o iha parte ne'ebé maka bandu katak para labele liu 5 minutos ne'e. Ita implementa, no ita-nia fiskalizasaun la'o nafatin, bainhira sira kuandu para liu 5 minutos, ita atua, sira selu multa, tuir grau ne'ebé mak sira viola. La'o, agora la'o nafatin, la'o nafatin, só ke, se ita-nia sidadaun sira la haree hetan, mak problema ida maka presiza ha'u rasik bá koordena ona ita-nia diretora, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, katak la'ós de'it avizu liuhusi média, ka rádiu, televizaun, maibé presiza ita tenke tau tan ona avizu, be póster ruma ka, ou papan ruma tenke tau, para entrada ou saída ne'e tenke tau. Para depois ita-nia sidadaun sira atu, karik atu halo estasionamentu, ka halo parajen ruma, sira haree ba iha sinais ruma ne'ebé ita koloka ne'e, para depois sira bele kumpre no halo tuir. Aleinde ne'e, Polísia Tránzitu sei kontinua aplika koima ba transporte ne'ebé la kumpre regras ne'ebé fó sai ona, hanesan para iha estrada ninin liu minutu 5 no para iha trotoar leten, husi diresaun rotunda Nicolau Lobato to'o Bidau Ponte Prezidente B.J. Habibie ho montante dolar 45. Lucy Correia, GMN.